Tini achiri chiri holong mwtaio thangmani, hwnkhe imo hwnkhe holong mwtaini hachwk mura rok, hwnkhe chwng nongkhorwi yakwi tabuk siri rok kalai thalainai, hwnkhe ayang sakao mwtai, holong mwtai, hwnkhe oro tok rok phiyokmani tok puru puru, tokla kaham kaham norok nukkhna, obo jotono bui phiyok kwlangmani. Hwnkhe obo muri rok sarwi charwi tongkha chwng. Khub nainani moton oro. Hwnkha hwnkhe pahar kuchuk kuchuk. Hwnkhe phari chwng thalaiyanw ayang mondir digi. Kasalai aste aste twrwk twrwk. Mo siri lokmani mar khe logo, hwnkhe mo siri rok kai thalaiyanw aste aste. Thangwi chwng tabuk ayang sakao mondiro thangano, mondiro thang nailaiano bahai wng tong. Hwnkhe je borok rok nukya hwnkhe ani o video twi nukmano naimano norok holong mwtaino. Hwnkhe phari chwng saka sokpaikha. Hwnkhe oro holong siki mwtai. Mo ayang khe lunga lungi, phari eko chwng mondiro phai sokpaikha. Hwnkhe mondir siri kalai tongo chwng tabuk. Hwnkhe ani dol rok baksa kai thangbaikha. Hwnkhe norok ani nukna ang mondir bwskango. Hwnkhe chwng tak kalai thang tongo, hwnkhe mwtai khainani hinwi. Hwnkhe ang khai bongno twi phaimani gari bai. Hwnkhe phari thang nailaiyanw bwskango aguk laiwi aste aste. Hwnkhe imo oro tok phiyok kwlangmani, hwnkhe phari komo mwtai jotoni kotor, holong siki mwtai, ma Donsorima. Hwnkhe phari chwng oro mwtai khaina bagwi ready khailai tongo. Hwnkhe mo tei kaisa chikon chikon, ma Donsorini ba bwsarok omo khai oro maktham makbrwi tongo oro. Oro nok kaisa chikon sao. Hwnkhe biyang kaisa guri nailaiyanw chwng tamo tong. Hwnkhe oro tei kaisa doga tongo. Oro mangnwi tongo. Hwnkhe phari yang tola digi rok thang nailaiyanw. Hwnkhe phari oro nok kaisa ma nukha. Hwnkhe somboboto oro je o mwtai puji tongnai bo tongmani nok rok wngna bo. Hwnkhe bini oro bo Mahadev bai kali berajak, phari hwnkhe chwng yang tei thang nai oro bini oro tok rok korojak. O tok rok phiyok kwlangmani twi koroi tongbaio. Bo abono jotno khe nai tongo. Tei oro mwtai rok simi tongmani nogo bo. Tei yang teisa tola o thang nailaiyanw tamo tong. Aste aste khaiwi. Mota moti phari chwng yang thang rwrwk hapung tola nururwk hapung kuchuk sakani. Hwnkhe oro kaisa nok tangjakya omo khe waphi bai dumjak. Omo bo mwtaino, holong siki mwtaino bwsa. Hwnkhe yang khe somboto agi bui phai phuru rogo mamui rok songjakmani thapa rok abojak mo khub pahar tongthothok. Pahariya man hinwi berai tongmani o Assamese gan rok khub mwchangwi tongphuru. Phari hwnkhe chwng kaisa phirogwi thang nailaiyanw mwtai digi. Mwtai khainai rok khe khaibaikha naigwna. Jaga khub tongthothok thanda naina moton. Hwnkhe je phainai tok phaikha nukha je phaimaya rok hwnkhe ano video ni bisingtwi naimano norok naidi. Hwnkhe nokno phunuknani bagwi ang teibo berai tongnai tabuk. Yang rogo tam tong tam kwrwi jotono phunuknai nokno. Obo nukna oro tok masa habwi guri tongkha. Hwnkhe bisingo kebo hapmaya. Aswk jotoni boundary, hwnkhe obo holong siki mwtai bwsa. Oro borok masa nai tongo. Hwnkhe phari chwng mwtai khailainani ready khlai tongo. Chwng tak oro mwtai khailainai. Omo khai buma ma Donsorima holong siki buma. Hwnkhe imo tokla oro phiyok kwlangmani khub kotorma wng tongkha. Milik milik naithok naithok wngwi. Hwnkhe chwng hachal twi bo kisa nai nailaiyanw. Hwnkhe tabuk obo thangwi bo japsa japsa kaka saimaliya aswk. Pura. Hwnkhe khali chwng mwtai khainani ready khe lai rok bolaikha, eko ma Donsori ma, Kolomsiti mwtai. Hwnkhe yang stand kwrwi yak bai video khaimani bagwi kisa philik philik wng tongkha, kam khaimani biyang tongkha norok. Swrai swrai khe, hwnkhe pari kobo swrai swrai khe nailaiano. Yang rok guri nang naidi norok, yang tola o, yang saka o. Agi program rok wngphuru khe oro wngo saka o. Hwnkhe phaidi chwng tabuk naibaikha, oro muri kiya sari, muri kiya sari rimani, je hare pharuk rok phaikha, tokla rok phaikha, tok rok chalaina bagwi, hwnkhe tokla kaham kaham, pharuk kaham kaham oro ada chalai tongo, borok abo jotono bui phiyok kwlangma rok mansa khaiwi. Hwnkhe phaikha hwnkhe norok motamoti khe chana rok kwlang khlaio. Borok abono chai rogo tongo. Khub khe naithok naithok khe tonglaio borok bo chalaiwi. Hwnkhe muri rok saklaikha chwng oro. Chalai tongo borok bo tok bai pharuk bai khe mililaiwi. Chwng thangwi thangwi ses abo nailaiano. Belai naithothok, belai tongthothok jaga omo. Jekunu borok tension rok tongkha hwnkhe o jaga phaiwi mo pharuk rokno ada ri tongphaidi. Guriwi nai tongphaidi, tok kaham lama tola. Aro saka tongo tei nangani o ayang o pahar lama chikon tongsa khaijak. Bwrwi phang kotorma oro mwtai saka o mwtai kurilai tongo. Ayang o mwtai khailai tongo, nohorno norok o bwrwi phang kotorma kaisa phangsa tongo. Hwnkhe phone bo kaham kaham miling miling tongbai oro phiyok kwlangmani. Hwnkhe ses mes ani chehera kisa phunuk risi nongno.